Tervitus, mina olen Viljandis Vase tänav 3 maja ees. Minu selja taga asub täisrekonstrueeritud maja. Täiesti tehtud nii seest kui väljast koos hooviga, aiaga. Suurepärane asukoht lastega perele, lasteaed üle tee. Kauplused siinsamas jalutuskäigu kaugusel. Ja loomulikult Viljandis jalutuskäigu kaugusel on ju ka kesklinn. Suur, mõnus peremaja. Kõikide kaasaegsete lahendustega Viljandi kesklinna piiril, sisuliselt kesklinnas, oma privaatne sisehoov. Hekk kasvab, lisab privaatsust veelgi. Pärneaiad õitsevad. Ja siin on ka terrass olemas. See maja ei ole tehtud müügiks, see maja on tehtud endale koduks. Ja alati tekib küsimus, et seda ju vedavad kõik. Kuid ei ole mina näinud oma elus, et keegi müügimaja terrassi teeks 10x10 plussist näiteks. Ja siin on, ma arvan, on igas aspektis näha, et seda maja on tehtud hoole ja armastusega endale. Teine oluline küsimus, mida tihti küsitakse, aga miks siis müüakse? Elu on elu, elul on omad plaanid, inimestel on omad plaanid, inimesed teevad plaane, elu teeb oma plaane. Ja selle maja omanike eluplaan on selline, et neil tuleb see maja ikkagi ära müüa. Ja see maja on niivõrd värske, tutikas, et see on põhimõtteliselt veel sisse elamatagi. Täis möbleeritud, täis sisustatud. Tule, võta oma isiklikud asjad ja naudi sisuliselt täiesti uut elamut Viljandis kesklinnas, Vaiksel tänaval. Riia maantee jääb siit mõnesaja meetri kaugusele. Kui sa oled Viljandi linna maja otsingul, kindlasti kirjuta mulle mario@mariokarro.ee ja tule seda maja vaatama. Vase tänav 3 Viljandi. Selliseid objekte ei ole palju, ei liigu palju. Vabu krunte, vabu rekonstrueeritud uusi maju Viljandi linnas sees on väga vähe. Siin on võimalus sul saada super asukoht, super maja, täis sisustus, täis varustus, tule, ela, naudi mugavat kesklinna elu kaasaegses rekonstrueeritud majas. Kas ma nüüd ütlesin ühe lausega kõik ära? Ilmselt mitte.
ja nüüd vaikselt tõmba niimoodi, nagu ennegi. Oota, vara, ütlesid? Ütlesin. Läks. Lükka sealt servast ülemine kinni ja siis alumine kinni, oota. Nii.